Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ingon nga ang amahan nahigugma kadako, nahigugma usab ako kaninyo. Pabilin kamo diha sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo diha sa akong gugma. Ingon nga nagtuman ako sa mga sugo sa akong amahan, ug nagapabilin diha sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kadipay ug ang inyong kadipay mahingpit. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga nahigugma ako kaninyo. How do you really measure the years? By the hourglass of the traveled fields, and thou still the hand that fixes time. 'Cause I've got a love that won't run dry. Hold me close, never let go. Beating hearts and they echo, echo. This love is endless. This love is endless. This love is endless. This love is, my love is. You are what I've searched to find, like a sky with no horizon line. Who my love will stretch the earth to show you what your heart is worth. Hold me close, never let go. Beating hearts and they echo, echo. This love is endless. This love is endless. This love is endless. This love is, my love is pen to page we live on, when centuries have come and gone. Ooh, my heart span the river wide, 'cause I've got a love that won't run. I need you in my life. I need your love and care. 'Cause I love you so much. I want you, I need you in my life. There's no one else who can love me the way that I know. Please believe me, my love. I need you
hapon sa tanan sa makausapa. Sa kinakusgan na itong gipahinungdan karon 40 ka tuig ang milabay sila ulitaw o dalaga pa. Si Doming o si Florencia. 40 ka tuig siya na si Doming o si Auntie Florencia. Mga igsuon, matud pa sa giya, sa liturhiya, nining si anibersaryo karon. Hinumdumin ninyo. Marag yun na gustong ipabot sa Ginoo ba? Domingo o Florencia. Hinumdumin ninyo ang mga nangagi, balik ka pagtanaw, nga kamo nakadangat nining adlawa, no, nakadangat kamo nining adlawa, 40 ka tuig. Kay sure man jud ko ba? Di naman jud mo pabutok 80 ka tuig sa kaminyoon. Nangandoy pa mo sila, ha? Di na ta kaabot 80 ka tuig sa kinabuhing may niyo sa atong pa super 100 na ilang edad. Dili na. Ngandoy pa ka, ana? Amabot ka? Sus, ano sito sa inyong sabot? Kuyawa pa rin. Away. Basta nga to lang, pagbuot sa Ginoo. Di gyud atong pagbuot. Antino? Di gyud atong pagbuot. So, mo na yung ipahinumdum sa simbahan. Balik ka pagtanaw. Nga kamo nakadawat nining adlaw, diin makatanaw kamo pagbalik sa dalan nga inyong gilaktan. Hinumdumin itong simbahan nga inyong gikaslan. Nya inyong gilaktan nga aisles. O niya pag-adto sa reception, pag-uli sa balay, hinumdumi, balik ka. Ang mga kalipay nining maong panahon nga inyong gidawat ang panaghiusap. Nya pamalandungan ninyo nga kining maong kalipay nga inyong natagamtam sulod ni ining mga tuig sa pagpuyo sa kinabuhing minyo. Kaya mo maganda itong pangandoy, malipay ta. No, wa man jud ka mangandoy Uncle Doming nga magminyo parang pag-uol. Kaysa may nangandoy daw ninyo diri nagminyo parang mag-uol. Wala. Parang malipay ta. Pero taliwala nining paningkamot sa kalipay na aning mga pagsulay, limitations nga mo'y maghatod nato ngadto sa kagul-anan. Paniya na naman, kung wala ko mahimo. Muna may ngutang, alam, grasya sa Diyos, kaya ingon siya, kung wala ako, wala mo'y mahimo. Inaudot na mo tuwa na. Huwag yun na imong gikanta ron. Sa ito yung title sa imong kanta. Oh, I need you in my life. Syaro until 40 years. Kana gihapon ang imong gibati. Santo pa, mo na gusto sa Dios higpita unsa man tong mga kakulangan diin para nimo moingon ka bahala ka floor pwede na ko wala ka iuli ta ka naa ba tong panahon na pero kay bawo jud ko muragwa no muragwa wa tino wala no yun na kaingon sa mga bang iuli ka niya wala yun so bisan pa man yan na agihapon tayong mga limitasyon Doming tama na ulit Ako nagabago sa tibuok kong kasing-kasing sa pagsaan sa pagpuyon o pagdawat kanimo nga akong kapikas. Itugot Ginoo nga kami magkahiusan sa kasing-kasing uhon-una bisan unsay mahitabo maayo o dautan sa kahamugaway o kapitpos sa sakit o sa maayong paglawas hangtod ang kamatayon mubulag kadamo karon ang kuluming palihog sa pagsabat nako. Florencia, Florencia, Pirangga.
Ako nagabago Ako nagabag sa tibuok kong kasing-kasing sa tibuok kong kasing-kasing sa mga saan sa mga saa sa pag-uyon sa pagpuyo o pagdawat kanimo o pagdawat na kanina akong kapikas. na akong kapitas. Itugod Ginoo Itulog Ginoo nga kami magkahiusa na kami magkahiusa sa kasing-kasing o hunahuna sa kasing-kasing o hunahuna bisan unsay nahitabo bisan unsay may tabo maayo o dautan maayo o dautan sa kahamugaway o kapitos sa kahamugaway o kapit sa sakit o sa maayong paglawas sa sakit o sa mayong panglawas hangtod ang kamatayon hangtod ang kamatayon mubulag kanamo o bulag kanamo. ug ako sa gahom sa simbahan silang sinatatanan gani akaron dinhi nanalangin sa bugos sa kaminyoon nga inyo karong ibag-o sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Panalangin ni o Ginoo kini imong mga anagan nga si Dormi o Flor. Aron makabaton sila sa mga kinahanglan sa kinabuhi nga mao ibulagway nini maong mga aras. Aron unta ila kini gamiton aron sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Panalangin ni usab o Ginoo kini mga singsing aron kini imong anak nga nagpag-u sa saad sa kaminyoon sa kanunay magbinuutan o maghigugmaay sa usag-usa nga walay pagguban. Kini ang ipangayo pinaging Kristo nga ang Ginoo. Amen. Magunitan kini. Lord, Lord, isulod kining singsing, Lord, kining sinising, timaan sa akong makarnayong paghigugma timaan sa akong makananayon na pagigugma o pag-unong kanimo pag-unong kanimo sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa mga o sa Anak, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Doming, Isulod kining singsing, isulod kining singsing, timaan sa akong makarnayong paghigugma maasa ang tunayong pagigugma, o pag-unong kanimo pag-unong kanimo, sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Flor, Lord, Bapa, ako nagahatag kanimo ako maghatag kanimo niining mga aras nining mga aras pasalig sa akong paghalad salig sa akong paghalal sa akong makarnayong pagkaugalingon sa akong manunay na pagalingon alang sa imong kaayuhan alang sa imong kayuhan sa ngalan sa Amahan, alang sa mga o sa Anak, sa Anak, o sa Espiritu o sa Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. Ikaw matubagti. Duming ako kinindawato. Doming ako kaning dumaton, Kung isaan ako, kung isaan ang ako, pagduyog ang kanimo pagduyod kanimo, sa imong sa pagkatibag sa inyong akong pagkatulang pagpiliya. baliya. Salamat. Salamat. Ako silang padaan sa kaminyoon human sa 40 ka tuig. Andun silang palakpakan sa atong mga gamot. Karoon. Ginoong Diyos o mabubuhan, manalangin o magadayang kami kanimo sa sinugdanan, imong imuhan ang lalaki o babae aron mahikusan sa lupa o kinabuhi. Panalangin ni ang panagtiayon ni Duming o Flor aron sila mamahimong larawan sa lupa ni Kristo o sa iyang simbahan. Suno nga maluluybon ang iyong mga alagan. Diha sa kalipay ng kasakit, iyong ipalalipdan ang ilang pagpuyo sulod sa 40 ka tuig. Pagbuha ang kasabutan sa ilang kabigyuhan. Puna sila sa imong gugma, kung likuna ang ilang fokus sa kalinaw, aron man sa ilang mga anak, sila sa kanunay pagpayak
Sagasan sa imong panalangin. Kini ang ipangayo. Pinagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. O Diyos nga amahan, O Diyos nga amahan, nagpasalamat kami kanimo Pasalamat kami kanimo. sa tanang mga grasya Sa mga grasya. nga among nadawat na among nadawat, sulod sa mga tuig sulod sa mga tuig, sa among kaminyoon. Sa among kaminyoon. Ug karon among gibag-o o karon among ibago, ang among balaanong panaan o among bulanong panaan, ug nangayo pa kami o naghanyo pa kami sa dugang grasya sa dugang grasya, o panalangin gikan kanimo. o panalangin gikan kanimo. Kami mituo kanimo Kami ituo kanimo. nga kami imong gihiusan Na kami Kami ang among giyosa, ug nga walay tawhanong gahom o walay pahanong gahom, nga makabungkag kanamo. mabungkag kanamo. Nagasaan kami Gasaad kami sa pagtinabangay sa usag-usa sa pagkinabangay sa basag, sa kasakit o sa maayong panglawas sa kasipot sa mayong panglawas, sa kahamugaway ug kapitos sa kamugaway o kapitos, hangtod ang kamatayon hangtod ang kamatayon. bubulang kanamo. bulag kanamo. Nagasaad usab kami Nagasaad usab kami sa pagsakubang sa among mga kaakuhan sa pagsagubang sa among mga sa among isig katawo sa among Isip o katawa. diha sa katigigban. o diha sa katilimban. Ikaw himuon namong paningnan Ikaw imo namong sa panitingnan among kinabuhi. sa among kinabuhi. Panalimti kami Panalipti kami uban sa among mga minahan uban sa among mga minahal, hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. Kini among ipangayo. Kini among ipangayo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Karon gihangyo nako ang pagbibag-o sa saad sa kaminyo palihog sa pagtindog sa atong mga kamot. Karon gibag-o Manila ilahang padaas kami niyon ato pong ipabag-o sa ilaha ang paghatag sa unang halok sa bana ngadto sa asawa kuman sa rito karon lang alang ipakista dai mo ganina wa ba karon na o usa balihon na to ang asawa na koy mo kiss bana kaysa una sa paguba bana mano unsa man baos mo kisa bana dili mo kiss mo manitimaan dili mo kiss sa agtang kay paglisod sa anti-floor dili pod mo kiss sa amping kay lisod pa na sa simon o sa lis o magdiayon no sa pagbag-o sa ilang panaan atong palapakan sa mga usapan hindi nagyaga-yaga mo o tininuod na o ano okay atong kusgo na itong pakpak o okay, congratulations. Salamat sa tanan. You always find me here when the world thinks that I've disappeared. You know just where to look. You know just where to look. And you have a heart of gold, and I look forward to growing old, 'cause I'll be old with you. Oh, I'll be old with you. The moon awaits the night. The sun awaits the day. Yeah, and I'll await the time when I'll look you in the eyes and say, oh, I'll say I do. I do, I do, I do, I do.